Bugün sizlere mor geçici saç boyası nasıl yapılır onu göstereceğiz. Ayrıca bundan ruj ve değişik tekniklerde kullanabilirsiniz. Gerekli malzemelerimiz saç kremi ya da şampuan. Bu kremli şampuan olduğu için bu yani kremli şampuan. Onda ikinci malzememiz böğürtlen. Kaşık ve tabak. Hadi yapımına başlayalım. Biz sadece bir tane böğürtlen kullanacağız. O yüzden öbürlerini kaldıralım. Evet arkadaşlar, biz sadece burada bir tane yaptık. Şimdi bunu eziyoruz. Sadece ezeceğiz. Gel bakalım sen ez. Hadi çabuk hızlı. Arkadaşlar şimdi şöyle gördüğünüz gibi biz bunu güzelce ezdik ve posta haline getirdik. Siz isterseniz bunu süzebilirsiniz. Biz daha düşünüyoruz, süssek mi süsmesek mi? Evet arkadaşlar, süzmemeye karar verdik. Elime bulaştı, kan gibi duruyor, neyse. Süzmemeye karar verdik. Şimdi bunu iyice düşünüyorsunuz ne yapacağınızı ve daha sonra da ekliyorsunuz. Özür dileriz arkadaşlar. Hadi yap şimdi. Tamam, yeter. Böyle azıcık ekleyip sonra karıştırıyoruz. Sesli söylesene. Bir dakika. Dur şöyle göstererek bir şey yapalım da. Gözükmüyor ki, sıvı çünkü. Odaklamıyor da yakını. Evet, şöyle çok güzel rengi olan bir şey. Buna birazcık daha koyu olması için birazcık daha... Dur, yağmur. Ekliyoruz ve yeniden karıştırıyoruz. Biz karıştırıp gelelim. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir renkte çok da güzel bir şey boya oldu. Odakladı mı? Evet, odaklamış. Bunu saçımızda deneyip göstermek isterdik ama maalesef arkadaşlar bizim saçımız koyu renk olduğu için Amber sen söyle. Olmaz. Gösteremiyoruz. Göstersek bile zaten biz daha önce denedik bunu. Simsiyah oluyor. Yine bir farklılık olmuyor koyu renk saçlarda. Siz eğer bunu denemek isterseniz açık renk saçta deneyebilirsiniz. Ki çok kolay yapımı arkadaşlar. Bence saçınızı pembe bir renge pembe renge boyamak istiyorsanız bunu boyayabilirsiniz. Aslında mor olacak diye düşünüyorduk ama pembe oldu bu. Bunu daha çok böyle böğürtlen koyarsanız daha koyu renk olur. Tabii sizin bu şampuanınızın ve saç kreminizin rengine de bağlı. Bizimki beyazdı. Şimdi ruj yapacağız. Şimdi sonraki videomuzu geçmek için bugünlük bizden bu kadardı. Sen kapanış yap. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Devamını da sen getir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye. Evde deneyebilirsiniz bu arada. Sağlıklı.